Yie laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi nduov mienh muoz gorngv, louc naaic gaax yie mbuo deix caamx zoux haaix nyungc gong aqv. Yie mbuo deix caamx naaiv yie mbuo naaiv japv guaax, japv naaiv deix nyei nqa'haav maengx deix ga'fei guaax naaiv. M'sieqv dorn nyei naaiv japv naaiv. Naaiv ih hnoi yie ziux deix bun mbuo mangc gaax yie mbuo zoux haaix nyungc gong. Ih hnoi deix caamx naaiv yie mbuo zoux nyei gong se hnangv nor. Japv deix longc nyungc ga'naaiv njiuv naaiv oc. Njiuv naaiv japv, japv deix guaax. Yie mbuo nyei gong se caamx se hnangv nor oc. Tov mbuox mienh muoz oc, mangc dangh mienh muoz mangc yie japv oc. Naaiv aqc duqv japv nyei oc. Naaiv m'sieqv dorn nyei naaiv japv naaiv. Japv lauh nyei naaic, yietc zungh aqv. Japv maaih mbu'ziex buon zong nyei. Yietc zungh mv maaih 30 buon lorh, meih hien gorngv lorh. Yietc zungh taux duqv 10 buon hnangv laeh, 30 buon nyei, yietc hnoi japv mv duqv i buo zungh lorh. Yietc horngh naaic maaih caqv aengx zoqc gunv maaih 20 zungh nyei ni. Hnangv nor maaih maanc japv. Aqc duqv japv oc naaiv. Hnangv beiv ninh japv mv zungh naaiv zoqc nyei nor, japv horpc lauh camv nzengc aqv. Ndau ga'ndiev mv zungh naaiv japv lauh haic oc. Mv zungh naaiv nduov, zanc naaiv oc dongh nqaai mv deix, mbuo japv nqaai mv deix fai guangc mingh. Japv nqaai mv deix mv baac dongh wuov maaih deix mv jangh biouv deix yie mbuo aengx japv guangc. Nor yie, mienh muoz mangc yie japv naaiv oc. Naaiv waac hnangv nyungc naaiv, yaac japv guangc mv zungh naaiv japv liuz nor mv maaih mbu'ziex naaiv daaih ninh mv maaih biouv, mv maaih biangh, ninh oix zoqc dorh jienv biangh hnangv nor cingx. Dongh mv deix mv maaih biangh hnangv nor, mv dorh biangh mv deix naaiv yie mbuo japv guangc nzengc aqv. Ninh mv japv nor mv baac ih hnyangx naaiv, ih hnyangx ninh nyei nyanc mbuo nyanc nyei se dongh mv deix naaiv, mv deix naaiv, deix nquaah naaiv hnangv nor. Dongh mv deix nquaah mbuo cingx duqv nyanc. Liuz hnangv buoqv naaiv nor ninh mv haih cuotv aqv. Naaiv deix naaiv ninh daaih mv haih cuotv biouv nyei. Mv buoqv naaiv yaac fih hnangv nyei, mv norm hoqc ninh mv dorh biangh nor daaih mv haih dorh nyei, ninh daaih haih dorh nyei, mbuo zuqc japv guangc aqv. Ninh dorh jienv biangh naaiv, ninh maaih biangh dorh jienv hnangv nor naaiv. Ninh nqoi torngx liuz naaiv deix hnoi naaiv aengx duih mbiungc daaih ninh aengx nqoi torngx hnangv nor. Buoqv naaiv, naaiv ninh dorh jienv biangh mv deix nor mbuo liouh mv deix. Baac mv maaih biangh mv deix nor daaih japv guangc nzengc. Ngaatc wuov oc. Huaav deix naaic yie mbuo fuqv liuz wuom nor mv nzunc naaiv nqoi, nqoi ndaangc. Huaav baeqc liuz, bung naaic ninh nqoi baeqc liuz. Ziux deix yie mbuo zoux gong hnangv nor bun mbuo mienh muoz mangc. Jai nyei, dorh jienv jai daaih naaiv. Domh jaangv haeqv liuz ninh mbuo gamh nziex gorx, mienh yie haiz ninh mbuo yie haiz naaiv. Dorh i norm jai daaih hietv jienv naaiv. Ndeic. Dorh daaih naaiv hlo siepv gau loh, mv baac naaiv dorh daaih mv gaengh lauh lorqc, duqv i norm fai buo norm leiz-baaix nyei dorngx hnangv. Bun hnoi daaih wuov gauh hlo dien ndau mv deix faix naaiv hnangv. Faix naaiv yaac faix nyei jangx zunc daaih. Dorh daaih naaiv an naaiv ndeic gauh hlo siepv nyei, gaax yie mbuo japv liuz. Japv liuz nyei hnangv nor, ninh mbuo daaih mbuonc gaeng a'hneiv hoc. A'hneiv gau loh naaic aqv. Naaiv kuotv maaih gaeng ninh mbuo gengh a'hneiv haic naaiv mbuonc nyanc. Baac a'hnoi nyei hnoi naaiv domh jaangv haeqv zuqc ninh mbuo. Zorqv i norm, zorqv i norm faix nyei deix aqv. Naaiv japv liuz hnangv nor naaiv, dorngv dorngv deix oc. Naaiv ninh mv maaih, maaih camv nyei wuov zungh nor maaih, mv maaih zungh japv liuz hnangv nor naaiv. Jiex dorn. Naaiv hnangv gorngv zungh nor camv deix nyei nor japv liuz ninh hnangv nor maaih deix nyei. Hnangv zungh naaiv yaac mv maaih mbu'ziex camv aqv. Naaiv huih-ziu, huih-ziu yaac hnangv nor deix nguaih yangh nyei hnangv. Jaax-maengx wuov nyungc ga'naaiv biouv hnangv yie gorngv, ba'hnyangx yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc wuov. Hitv ninh ziangh ziangh jienv bun haaix ziux mbuo biangh daaih wuov. Hitv ninh ziangh jienv hnangv nor. Naaiv ziangh camv gau lorqc mv baac ndortv nzengc aqv. Maaih norm baav hmuangx hmuangx deix mangc mv buatc. Deix maaih i norm wuov. Naaiv lungh aengv daaih norm mv bei ninh ziux daaih mangc mv zien. Bungx njang deix gaax. Orv, naaiv, hnangv nor naaiv. Deix deix hnangv ninh mbuo gorngv maaih deix heuc jaax-muangx hei biouv nor, maaih deix naaiv ninh mbuo Janx-Zei waac heuc กอซอย nor. Naaiv zungh hlo gau lorqc mv baac yie mbuo mv hiuv duqv goux mv bei fai norm dorngx naaiv mv horpc mv bei ninh maiv ziangh hnangv nor. Deix naaiv yie mbuo japv mi'aqv. Japv liuz hnangv nor liuz ndiev maengx wuov gaengh japv forv forv deix naaiv, yiem naaiv tong ndiev mi'aqv oc. Maaih camv hnoi japv mi'aqv oc naaiv. Jaa m'sieqv dorn ninh gorngv ninh yietc zungh japv 30 buon nor naaiv, maaih lauh oc. Laengz zingh oc, ziux deix hnangv nor bun mbuo mienh muoz mangc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, tengx jienv mangc yie, yie mbuo japv nquaah hnangv nor. Liuz aengx buangh mbuo mienh muoz yiem nqa'haav. Liuz tov mbuo naaiv yie ziux dien zoqc nyei bun mbuo mangc hnangv. Mangc deix gaax yie mbuo hnangv nor zoux gong hnangv nor la'haic hnangv. Baac naaiv guai ziux daaih bun mbuo mangc buatc nzueic nyei yaauc nyei buatc nduov hnangv nor, tov tengx zatv norm nzangc siqv oc, zatv norm nzangc siqv bun nduov. Yaac tov mbuo tengx mangc camv deix gaax mbuo gaengh buatc jiex yie mbuo zoux gong nyei jauv naaiv mbuo tengx yie mangc deix oc. Laengz zingh camv haic oc.